Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi balaihi tukaffirus sayyi'at wa turfa'ud darajat. Salatu wassalamu ala Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-mab'ut rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Allahumma asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal musyrikin. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaika nusyur. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Amin ya rabbal alamin. Para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, didoakan semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa melindungi dan membimbing kita ke jalan yang diridhoi. Memberikan kita kemampuan, kekuatan untuk sentiasa mampu bersabar atas setiap ujian seberat apapun yang ditimpakan kepada kita. Pohonkan pada Allah agar kita diberi kekuatan dan kemampuan agar sentiasa mampu mensyukuri setiap anugerah dan nikmatnya kepada kita, sekecil apapun. Dan agar Allah anugerahkan pada kita kekuatan dan kemampuan agar kita sentiasa mampu ridha, berlapang dada, sentiasa husnudzon, yakin bahwa Allah Maha Adil dan tidak melakukan kezaliman sedikit pun. Ketika Allah
menentukan qada dan takdirnya kepada kita. Seburuk apapun qada dan takdirnya itu menurut kita. Ya Allah, terimalah setiap amalan hamba-Mu yang lemah ini. Ampunkanlah kesalahan dan dosa hamba-Mu yang dhaif ini. Amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat rahimakumullah. Insyaallah kita akan teruskan cerita tadabbur kita surat Hud. Hari ini akan kita kaji sama mula ayat yang ke-114. Coba lihat Al-Qur'annya. Surah Hud ayat 114. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa aqimis sholata tarafayn nahar wa zulafan minal lail. Innal hasanati yudhibnas sayyi'at. Dzalika dzikra lidzakirin. Yang bermaksud, dan dirikan oleh engkau akan solat itu pada kedua hujung siang dan sebagian waktu daripada malam. Sesungguhnya kebaikan-kebaikan itu ianya dapat menghilangkan, menghapuskan keburukan-keburukan. Itulah peringatan bagi orang-orang yang mau beringat. Jamaah yang dirahmatilah sekalian, ayat ini mempunyai makna yang sangat dalam. At-tanasub baina hadhil ayat zuzhir annahu talama istata'al insan ayatakhalla 'anil islamis suri wa an yuqimas salata bi arkaniha az-zahirah wal batinah faqad amina minar rukuni ila alladhina zalamu wa man istahsana man minal ladzina zalamu wa min istihsani af'alihim. Seulangnya ayat ini mempunyai makna yang sangat dalam. Keserasian hubungan antara ayat-ayat tersebut. Ayat ini dengan ayat sebelumnya dan sebelumnya dan sebelumnya. Menunjukkan bahawa, bisa simpulkan dahulu, sangat penting ini. Menunjukkan bahawa selama seseorang itu mampu meninggalkan al-Islam as-suri, ini istilah baru. Ada yang mengartikan Islam as-suri, yakni Islam formal, atau dalam bahasa awamnya Islam IC.
selama seseorang itu mampu meninggalkan amalan Islam IC. Maknanya hanya dianggap sebagai orang Islam karena dalam IC ada tulisan Islam, agama Islam. Dianggap sebagai orang Muslim karena namanya berbahasa Arab. Diakui sebagai orang Muslim kerana ijab kabulnya di depan qadi, umpamanya. Tinggalkan gaya hidup Islam itu. Islam IC panggil. Kemudian ia menunaikan solat dengan rukun-rukunnya, sama rukun yang zahir, rukun yang batin dalam hati, dengan sempurnanya, maka ia selamatlah dia daripada ar-rukun ilal ladina zalamu yang Allah sebutkan dalam ayat sebelumnya. Selamat ia daripada orang-orang yang bersandar kepada orang yang zalim, dan selamat daripada orang yang menganggap, menyetujui kesalahan orang-orang yang buat salah. Ini bahasa mufassir yang agak sedikit perlu kita merenungkannya. Saya ulangi. Ayat ini mempunyai makna yang sangat dalam. Dalam sekali. Keserasian, tanasuk, hubungan antara ayat-ayat, yakni ayat ini dengan ayat sebelumnya lah. Ayat sebelumnya kan telah kita pelajari. Menunjukkan satu di antaranya, menunjukkan kesimpulannya apa? Selama seseorang itu meninggalkan Islam IC. Maknanya sebagai orang Muslim itu janganlah hanya sebagai Islam, ya Islam IC lah. Hanya karena namanya Muslim. Namanya bukan katalah Fulan bin Fulan. Karena ada bin, maknanya Muslim lah. Kalau kan bukan Muslim kan Fulan anak lelaki Fulan. Fulan son of Fulan. Tak, saya Muslim tengok nama pun bin. Dalam IC tengok agama pun Islam. Bahkan nama saya pun berbau Arab. Selagi orang meninggalkan mempraktikkan Islam setakat Islam IC ini, kemudian memberikan solat dengan betul, dipenuhi syarat rukunnya sama rukun yang zahir, dengan syariah, takbirnya macam mana, rukuknya macam mana, baca macam, dan yang tak kalah pentingnya, rukun batinah, rukun hati, khusyuk, tawadhu, tadarru, idharud du'fi, menzahirkan kelemahan diri di hadapan Allah. Semasa dia kata inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, bukan hanya ucapan tapi juga diyakini dalam hati, kemudian dibuktikan melalui amalan nyata. Semasa solat, masa ia menyebutkan inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Bukan hanya menghadapkan mukanya, wajahnya ke arah kiblat, tapi hatinya juga benar-benar hanya fokus kepada zat yang mencipta. Maka orang yang seperti ini, atau bila kita melakukan seperti ini, kita terselamat daripada larangan Allah dalam ayat sebelumnya. Bersandar pada orang zalim. Kita tidak lagi dikategorikan sebagai orang yang cenderung pada kezaliman, condong pada kezaliman, bahkan merestui kezaliman. Karena merestui kezaliman,
kejahatan. Melakukan kezaliman, itu kejahatan. Membenarkan kezaliman walaupun tak buat, itu maksiat. Dan maksiat kemudian ini boleh dihapus oleh Allah dengan hasanat. Innal hasanat. Apa contoh hasanat dalam ayat ini? Solat sesuai dengan arahan. Subhanallah. Sebelum kita bicara lebih jauh, saya ingin sampaikan sababun nuzul ayat ini. Sababun nuzul ayat ini. Berdasarkan riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Diriwayatkan kepada kita oleh Imam Muslim, Imam Ahmad, Abu Daud, Tirmizi, An-Nasa'i. Dan juga riwayat ini dikutip oleh Ibn Jarir At-Tabari dalam tafsirnya. Begini ceritanya. Kata Ibnu Mas'ud. Ja'a rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sababun nuzul ya, sebab turunnya ayat ini. Jadi ayat ini turun kepada Nabi bersebab. Ada asbabnya. Sebabnya ialah ada seorang lelaki datang menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inni wajadtu imra'atan fi bustanin." Ya, orang ini boleh katakan orang yang tak baik. Dari segi perbuatannya memang tak baik, tapi juga orang yang sangat baik. Baik karena jujur. Orang yang mengakui, yang orang mengakui kesalahannya, bahkan memberitahu kepada orang lain karena kesalahannya, dan ingin bagaimana membersihkan dirinya dari kesalahannya, itu orang yang baik. Baik bukan karena dia buat salah ya, baik karena ia mengakui kesalahan yang terlanjur dibuat. Dan ingin tahu macam mana nak membersihkan kesalahan itu. Itu bukan senang itu. Jujur. Memang perbuatannya salah. Ini hebatnya sahabat. Wahai semasa melakukan maksiat ini, tak ada siapa pun yang tahu. Apa kata lelaki ini? Ya Rasulullah, ini wajadtu imra'atan bi bustan. Suatu hari, ya Rasul, aku menjumpai seorang perempuan di sebuah kebun. Aku jumpa seorang perempuan di sebuah kebun. Ya, perempuan asnabi lah. Fafa'altu biha kulla syai'. Ya Rasul, terus terang ya Rasul, aku melakukan apa saja terhadap perempuan itu. Sebagaimana layaknya seorang suami melakukan apa saja terhadap istrinya. Beliau tidak menyebut ya, kita mah boleh fikirkan sendiri apa dikatakan oleh perempuan itu. Ghairu anni lam ujamiha. Hanya saja ya Rasul, minta maaf ya kalau bahasanya kurang lembut, kurang halus. Hanya saja Rasul, aku tidak menjimaknya, tidak mencampurinya. Selain itu aku lakukan. Aku peluk dia, aku cium dia, aku apa sajalah. Sebenarnya layaknya dikatakan oleh suami pada istrinya. Hanya saja aku tidak menjimaknya Rasul. Lalu disebutkan, Qobal Tuha. Aku cium dia. Lajam Tuha. Aku peluk dia erat-erat. Walau afal gharadalik, tapi yang satu itu aku tak buat, ya Rasul. Nah, baiknya laki ini, ya ini dia cerita perbuatan yang tak baik, tapi baiknya mana? Fa'al bima syi'ta.
Ya Rasul, aku datang dan aku ni Rasul, fa'al bi maksita. Lakukan apa saja olehmu atas diriku ya Rasulullah, maksita, apa yang kau nak buat-buat. Agar dosaku ini diampun. Aku tak nak jumpa Allah membawa dosaku ini. Aku tak tahu macam mana nak menghapus dosaku ini. Sebab itu ya Rasul, buat sajalah apa yang kau nak buat pada diriku ini. Nak hukum ke, nak bacakan apa ke, denda ke apa. Asal dosaku diampun oleh Allah. Nah, ini baiknya di situ laki ini. Minta saya. Nabi mau pukul ke, Nabi baru rejam ke. Kan yang paling tahu hukuman apa yang layak bagi orang yang melakukan perbuatan seperti ini. Subhanallah. Falam yakul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syai'an fadhahabar rajul. Nabi tak kata apa-apa. Nabi hanya diam. Ya, macam tak respon. Nabi tak diam. Nabi tak marah. Kenapa kamu buat? Kenapa tak? Diam. 1000 bahasa. Melihat Nabi tak cakap apa-apa, membisu 1000 bahasa, zahabar rajulu, laki ini pergi. Kemanalah? Aku datang ingin menghapuskan dosaku. Minta nasihat Nabi apa yang patut aku buat. Terpulang Nabi lah. Dan aku akan lakukan apa saja. Tapi Nabi diam. Ya, agak kecewa lah kot laki ini. Dia pergi. Faqala Umar. Karena rupanya orang ni ketika jumpa Nabi, bukan hanya berdua. Ada sahabat yang lain. Masya Allah. Mengaku buat salah di hadapan orang ramai. Melihat laki pergi ini nampak agak sedih. Karena tak tahu apa nak buat. Umar pun berkata, wahai saudara, laqad satarallahu alaih. Allah telah menutupi maksiat kamu. Kamu ketika melakukan maksiat dengan perempuan yang bukan mahram kamu, di tempat yang sepi itu, tak ada orang tahu kan? Tidak, ya Umar. Tak ada siapa tahu. Ya, hanya kami berdua lah. Dan kamu tahu kan tak ada masyarakat Madinah yang mengetahui perbuatan jahat kamu? Betul, Umar. Aku yakin tak ada seorang pun tahu di Madinah ini. Bermakna Allah dah tutup maksiat kamu. Sehingga tidak ada siapapun orang Madinah ini yang mengetahui perbuatan jahat kamu. Itu Allah dah tutup dah. Lau satara ala nafsi. Kenapalah engkau tidak tutup? Kenapa kamu cerita ni? Jadi Umar nampaknya tak setuju. Bila kamu buat maksiat dan Allah telah tutupi maksiat kamu sehingga tak ada orang lain mengetahuinya, seeloknya kamu jangan cerita. Sekarang kamu cerita di hadapan Nabi. Tanya pula, Nabi tahu, kami tahu, semua orang tahu. Terus sajalah kamu mohon ampun pada Allah. Takkan nak bertaubat pada Allah pun kena. Sebelumnya kena cerita maksiat. Menghibahkan maksiat. Memviralkan maksiat yang pernah dilakukan. Jadi kalau bahasa sekarang begitulah. Jadi Umar bukan menyetujui perbuatan maksiat orang itu, tapi Umar pendapat Umar, seeloknya jangan cerita. Karena Allah dah tutupi maksiatnya, sudahlah, terus saja mohon ampun pada Allah. Tapi ialah nampak pada zaman Nabi ini rasa takutnya cukup kuat ya sekalian. Apalagi Nabi masih hidup. Tentulah nasihat Nabi lebih tepat untuk diikuti bagi membolehkan ia mendapat pengampunan. Fa'atba'ahu Rasul sallallahu alaihi wasallam basarahu thumma qala. Melihat orang tu pergi, Nabi pun bukan mengikuti ya, tapi pandang. Nabi toleh orang itu sampai pandang. Orang tu pergi ya. Selepas melihat orang tu pergi, Nabi bersabda, Ruddu alayya.
sahabat-sahabatku, panggil orang itu, bawa balik jumpa aku semula. Tolong panggil sahabat kita yang pergi tadi, datang semula. Rudduhu alayya. Farduhu alaihi, lalu dibawalah. Panggil kawan, Nabi panggil awak balik. Jangan pergilah, sekarang jumpa Nabi. Nabi panggil awak. Rupanya dalam masa yang sesingkat itu, yang sekalian, Rasulullah SAW mendapatkan ayat firman Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi terus bacakan ayat ini kepada orang tadi. Seakan-akan beginilah. Hai kawan, kamu buat dosa. Tadi aku mengatakan tadi kan. Buat macam-macam pada perempuan ajnabi. Hanya saja kamu tidak mencampurinya kan? Iya, ya Rasul. Dan kamu ingin bertaubat, dapat pengampunan? Iya, ya Rasul. Seakan-akan Nabi kata begitu. Tapi Nabi tak katalah. Nabi terus saja baca. Begini. Wa aqimis sholata tarafayin nahar. Dirikan solat di dua penghujung siang. Wa zulafam minal lail, dan sebagian waktu malam. Innal hasanati yudhibna sayyi'at, karena sesungguhnya kebaikan itu boleh menghapuskan keburukan. Dzalika dzikra lidzakirin. Itulah peringatan bagi orang yang mau beringat. Lelaki tadi tahu jawabannya. Tahu apa yang dia mesti buat bagi mendapatkan pengampunan. Allah yang suruh, solatlah. Allah. Dirikan solat. Kalau tengok daripada ini, ramai mufassir menyatakan yakni solat fardu ini. Karena dua hujung siang dan sebagian malam. Solat itu hasanat. Bahkan dalam solat, seseorang pasti akan berada dalam satu keadaan, dalam satu position, di mana ia berada pada kedudukan yang paling dekat dengan Allah. Yakni semasa sujud. Aqrabu ma yakunul 'abdu ila rabbi wa huwa sajid, kata Nabi. Kedudukan seorang hamba yang paling dekat dengan Tuhannya sedang sujud. Sujud itu dah. Nah, bila kamu solat, nanti kamu sujud, maknanya waktu itulah kamu sangat hampir dengan Tuhan kamu. Mohon ampun banyak-banyak. Oh, itu rupa-rupanya cara menghapuskan dosa tadi. Penjelasannya agak panjang, itu kait dengan solat ya, yang itu mungkin saya tidak sampaikan. Solat. Qala Mu'az, lalu Mu'az berkata dalam satu riwayat Umar, ya Rasulullah, Allahu wahdah. Ya Rasulullah, ayat ini, adakah ini hanya untuk dia saja, dia seorang saja? Yang dia buat maksiat macam tu akan dihapus dosanya dengan rajin solat, dengan betul. Jaga rukun-rukunnya, zahir dan batinnya. Ini khas untuk dia saja ke ya Rasul? Allahu wahdah. Amlin nasi kafah. Atau sebenarnya ayat ini berlaku bagi siapa yang terlanjur buat maksiat, cara untuk mendapat pengampunan yakni dengan menjaga solat. Untuk dia seorang ke atau untuk semua? Apa kata Nabi? Balin nasi kafah. Masya Allah. Inilah nikmat, inilah rahmat Allah. Oh tidak, bahkan ini berlaku, ayat ini berlaku bagi semua manusia. Tak kira. Dia ke, engkau ke, dia ke, kita semua. Bila terlanjur melakukan maksiat, dan kamu mau doa dosa kamu diampunkan, jaga solat. Tapi dengan betul, bukan solat-solat biasa. Dan ini dikuatkan oleh hadis-hadis yang lain. Nanti insya Allah saya
sempat saya sampaikan, solat itu menghapus dosa. Tapi ingat, dosa yang terhapus dengan solat yang betul, dosa kecil. Antara satu Jum'ah dengan Jum'ah yang lain, penghapus dosa di antara keduanya, dosa kecil. Solat fardu bila dilakukan dengan betul boleh menghapuskan dosa kecil. Bukan dosa besar. Nah, dari ini pula sehingga perbuatan lelaki tadi yang pegang perempuan, peluk perempuan, ya, cium perempuan tadi, itu termasuk dosa kecil. Lalu dia dikata, tapi aku tidak mencampurinya ya Rasul. Solat, puasa, itu menghapuskan dosa kecil. Tapi ingat, dosa kecil jangan diremehkan. Ada satu ungkapan yang menarik sekali. Ungkapan Arab ini bunyinya begini. La saghirata idza amalaka adlu wala kabirata idza amalaka fadlu. Tidak ada dosa kecil jika nanti Allah perlakukan kamu dengan sifatnya yang maha adil, dan tidak ada dosa besar jika nanti di akhirat Allah memperlakukan, mengadili kamu dengan sifatnya yang maha pengasih, penyayang, penuh dengan kurnia. Artinya apa? Sekecil apapun dosa kita, bila Allah tak ampunkan, dan nanti kita berada di hadapan pengadilan Allah, lalu Allah sebagai hakim hendak menunjukkan sifatnya yang maha adil, pasti ada balasannya. Walaupun dosa itu kecil. Sekecil apapun dosa, jika Allah tak ampunkan, dan Allah adili kita dengan sifatnya yang maha adil, pasti ada balasan. Dan balasan dosa pasti siksa lah. Macam mana dianggap kecil jika ada balasannya sih? Dan siksa di akhirat ini mana ada siksa penjara? Mana ada denda? Mana suruh kerja sosial? Allahu Akbar. Dan tidak ada dosa besar jika Allah perlakukan kita, adili kita nanti dengan sifatnya yang maha pengampun, penuh dengan kurnia. Orang itu dosanya sangat besar. Tapi Allah perlakukan dia di akhirat, aku maha pengampun, aku maha pengasih, rahmatku aku limpahkan pada kamu. Dihapus dosa orang itu. Dosa besar hapus, masuk surga. Sementara ada orang pergi akhirat, bawa dosa kecil. Allah tak ampunkan. Lalu Allah adili. Kamu lakukan dosa kecil. Sekarang kamu di hadapan aku sebagai hakim. Dan aku nak tunjukkan sifat keadilanku. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Karena kamu kesalahan, ada hukumannya. Tapi jangan meremehkan dosa hanya karena kecilnya. Jika dosa kecil pun tak boleh diremehkan, apalagi dosa besar. Lalu bagaimana sikap kita? Sikap kita, jika kita terlanjur buat dosa, sama ada besar ataupun kecil, jangan putus asa mohon pengampunan Allah. Itu saja. Tak kira besar ataupun kecil. Jika kita terlanjur buat dosa, sama ada besar atau kecil, jangan putus asa, jangan berhenti untuk terus mohon ampun. Salah satu cara untuk menghapuskan dosa yang terlanjur kita lakukan, dosa kecil ya, solat dengan istiqomah. Aqimis solat, melaksanakan perintah aqimis solat. Bukan tunaikan solat ya. Saya yakin sudah dipelajari ya, mungkin dalam kelas-kelas yang lain. Apa makna aqimis solat? Kenapa Allah tak kata tunaikan solat atau laksanakan solat? Tapi kenapa dirikan? Kena aqoma yukimu iqomah.
Kenapa tidak menunjukkan ada? Nah, itu ada kajiannya sendiri, saya yakin semua sudah paham. Nah, nih asbabun nuzulnya. Jadi satu data kesimpulannya, dosa-dosa kecil dapat diampunkan dengan mendirikan sholat yang betul. Sholat fardu yang dilakukan dengan betul boleh menghapuskan dosa-dosa kecil yang terlanjur dilakukan. Syaratnya di situ ada hakim ya. Jadi sini istiqomah sesuai dengan firman Allah ayat sebelumnya kan, fastaqim. Kan ayat sebelumnya ada kalimat fastaqim, istiqomah. Sholat pun istiqomah. Dengan melakukan sholat, wadhalika yadullu ala anna a'zamal ibadat ba'dal imani billahi huwa as-shalah. Dan ayat ini memberi tahu kita bahwasanya ibadah yang agung, yang besar selepas beriman pada Allah, yakni sholat. Rukun Islam pun selepas iman, baca kalimat syahadat, sholat. Sholat itu ibadah teragung seorang hamba kepada Allah selepas beriman kepadanya. Dan sholat adalah ibadah yang tidak boleh ditinggal oleh sesiapa. Iya. Dalam rukun Islam ni jamaah sekalian, selepas orang mengucapkan rukun Islam, mana orang bila masuk Islam, dia kena baca syahadat lah. Solat, zakat, puasa, haji. Solat saja yang tidak boleh tinggal oleh sesiapa saja. Mau kaya, mau miskin, mau sakit, mau sehat, mau sibuk, mau tak sibuk, pencin, tak pencin. Solat itu wajib. Ya Allah, boleh tak saya tak solat? Kenapa kamu kata itu? Kami nak musafir lah. Tak boleh, musafir pun solat. Ya Allah, boleh tak kami tak solat? Pasal apa? Saya sakit di hospital. Solat juga walaupun sakit. Tapi tak boleh berdiri, ya Allah. Ya duduklah. Tapi tengok zakat. Ya Allah, engkau wajib, engkau perintahkan kami zakat. Boleh tak kami tak zakat? Pasal apa? Kami tak ada apa yang patut diberikan zakat. Bahkan kami termasuk orang yang berhak terima zakat. Ya tak payah zakat lah. Tengok. Ya Allah, engkau wajibkan kami haji. Boleh tak kami tak haji? Pasal apa? Kami tak mampu. Macam mana haji? Income harian hanya cukup makan pagi, kais pagi, makan pagi. Tak payah pergi haji. Kamu bebas. Kewajipan haji gugur atas kamu. Kewajiban zakat gugur daripada kamu. Ini orang miskin ya. Ya Allah, engkau wajibkan puasa. Ya Allah, sekali. Ya, puasa itu wajib. Sebulan ya sebulan. Tapi boleh tak, ya Allah, kami tak puasa. Pasal apa? Kami sakit. Oh, kalau sakit tak payahlah. Tapi nanti diganti ya, bila sihat. Tengok. Boleh, ya Allah, kami tak puasa. Pasal apa? Kami musafir. Boleh. Tapi nanti diganti. Tengok. Ada ruksah. Ya Allah, kami boleh tak puasa. Kami sakit. Tapi nanti digantilah. Macam mana nak ganti, ya Allah. Rasa-rasa kami tak boleh puasa sepanjang hayat. Ramadan tak boleh puasa, nanti Syawal pun tak boleh kerana kami ada penyakit. Jadi penyakit tak boleh puasa. Nama penyakit itu tak boleh puasa. Bila puasa. Ya mungkin faktor usia, ya Allah. Atau faktor. Ya tak payah puasa lah. Tapi kali ganti ya. Ganti kenapa? Bayar fidyah. Masya Allah. Tapi coba solat. Coba. Apa alasan yang diberikan oleh syarak untuk kita tak solat walaupun nanti akan ganti? Tak ada. Tapi lah kita yang minta maaf yang seringkali kita ni memandai-mandai. Tak payah solat lah, nantilah kita kodok. Kau dah masuk waktu, tak apalah, hormat waktu je lah. Allahu Akbar. Hormat waktu je lah. Naik kapal terbang tu selesa je mas kan. Naik bas tu selesa. Air ada, makan minum dibagi, naik bas.
Dia kata, tak apa tak salat. Tak apalah, orang waktu aja lah, susah lah nak solat. Mana lebih susah? Orang solat, orang naik bas, naik kapal terbang, atau orang sedang perang? Kalau orang sedang perang, berkecamuk peperangan melawan orang kafir, anak panah, apa, berterbangan, dalam keadaan yang sangat kritikal, itu pun solat masih wajib dilakukan oleh tentera Islam. Ini naik bas, naik kapal terbang. Dia kata, tak payahlah, nanti aja lah. Kita hormat waktu aja lah. Nah, ini susahnya kita. Itu perlu difikirkan semula. Bagi mereka yang buatlah. Bagi yang tak buat, ya teruskan. Itu tak payah buat. Betul ya? Faham? Itu sebab penuzulnya. Jadi kesimpulannya, perbuatan orang tadi, meluk perempuan bukan mahramnya itu, termasuk dosa kecil. Dari mana kita dosa kecil? Buktinya boleh dihapus dengan solat. Dan solat itu merupakan dosa kecil. Lainlah kalau orang tadi mungkin dikata, ya Rasulullah, aku lakukan segala-galanya seperti yang layaknya oleh laki dengan perempuan. Atau masuk mengkufuri. Itu dah cerita lain. Tapi lah kita dijujur. Macam-macam ya Rasul, aku lakukan pada perempuan tadi. Satu aja aku tak buat. Lam ujami'ha, katanya. Subhanallah. Nah ya. Jadi ayat ini cerita tentang bukan sekadar penghapuskan dosa, tapi juga dengan fadilat solat. Innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Dari segi sabab menuzul, itu menunjuk pada solat boleh menghapuskan dosa kecil. Itu sebab nuzul. Tetapi dalam usul fiqh kan kita diajar. Al-hukmu bi'umil lafzi la bi khususis sabab. Hukum dalam Islam itu, ibrah hukum dalam Islam itu, kerana lafaz, keumuman lafaz bukan karena khusus sebab yang khusus. Baik. Sekaligus saya katakan ini ayat ini cerita tentang fadilah solat. Sebagian fadilah solat antahina tadillarkan di Islam, bila kita perhatikan pada rukun-rukun Islam, tajid annaka tasadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah marratan wahidan fil umur. Bila kita perhatikan rukun Islam yang 5, kita akan temukan baca syahadat sebagai rukun Islam ya, hanya sekali seumur hidup. Baca syahadat, mengucapkan syahadat sebagai rukun Islam ya, untuk membolehkan orang itu masuk Islam daripada non-Muslim kemudian jadi Muslim, hanya perlu membaca syahadat sekali seumur hidup. Bukan saya kata seumur hidup orang Muslim hanya baca syahadat sekali, bukan begitu. Sekarang pun boleh syahadat. Maksud saya, untuk mengubah status orang itu daripada kafir menjadi Muslim, hanya perlu membaca syahadat sekali seumur hidup. Cukup. Sekali Muslim lah. Adapun baca syahadat selama-lamanya, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah, katalah la ilaha illallah rasulullah, itu bukan hendak memuslimkan dia lagi, tidak. Ya, untuk menambah keimanan. Warung nutani selepas solat, rukun kedua di solat. Ruknun la yasqutu abadan. Allahu akbar. Solat itu rukun Islam yang tidak akan gugur selama-lamanya. Bagi orang Muslim lah. Sehari 5 kali. Sehari 5 kali. Puasa setahun. Sebulan. Haji sekali seumur hidup. Zakat. Ya, kalau zakat makan setahun sekali. Solat 5 kali sehari. Dalam solat itu pula kita juga baca syahadah. Asyhadu alla ilaha illallah. Dalam solat kita tak boleh makan, tak boleh minum. Macam orang puasa. Kan macam orang puasa ya. Macam masa kita menghadap kiblat. Hadap Kaabah. Wah, macam orang pergi haji. Tak sah kalau tak pergi sana. Hanya dalam solat sebenarnya kita telah melakukan keempat-empat rukun Islam yang lainnya. Ada semuanya dalam solat. Sehingga orang yang buat maksiat tadi, Allah suruh, solatlah.
Nanti dosa kamu aku ampun. Allah tak kata, puasalah. Tapi ingat, dalam mufassir berpendapat, maknanya boleh kebaikan yang boleh menghapuskan dosa kesalahan bukan hanya solat saja, gitulah. Bukan hanya solat saja. Tapi karena sebab nuzulnya seperti ini disebutnya solat. Itu kebaikan yang paling sempurna, yang paling berkesan menghapuskan dosa-dosa kecil. Baik. Ibnu Katsir dalam tafsirnya berkata, aqimis shalah ay al-iqamah. Iqamah yani adaul matlum ala wajhil akmal. Tengok. Iqamah itu kala Ibnu Katsir yakni adaul matlub ala wajhil akmal. Melaksanakan, menunaikan tuntutan atau perintah dengan cara yang paling sempurna dan berterusan. Subhanallah. Melaksanakan suatu perintah dengan cara yang sempurna dan berterusan. Pagi tadi kita solat subuh. Dan solat subuh kita lakukan itu sangat sempurna. Itu yang sempurna lah. Tak ada cacat celah. Lalu kesempurnaan solat subuh yang kita lakukan pagi hari itu, kita akan teruskan, kita ulangi nanti ketika kita solat zuhur. Bahkan kita solat zuhur nanti, kita akan usahakan lebih sempurna pelaksanaannya berbanding solat subuh tadi. Kemudian nanti asar, kita lakukan sempurna juga. Bahkan bisa untuk lebih sempurna daripada subuh dan zuhur sebelumnya. Bila makai subuh, itu namanya istiqomah. Itu maknanya akim. Bukan hanya buat, tapi buat dengan paling sempurna dan berterusan. Kata Ibnu Katsir. Contoh, iqamatul bunyan umpamanya. Mendirikan bangunan. Kontraktor membuat bangunan, mendirikan bangunan. Ya, mana bukan cincin, bukan hanya buat pagar ya. Bukan hanya buat dinding saja. Ini mendirikan rumah. Iqamatul bait, iqamatul dar, iqamatul manzil. Bukan buat foundation saja. Buat betul-betul hingga sempurna dan layak dihuni. Kalau perlu sudah ada langsirnya sekali. Sudah ada sofanya sekali. Itu mana iqamah. Jadi solat demikian juga bukan hanya rukun-rukunnya sahaja, tapi juga sunat-sunatnya. Bukan hanya rukun-rukun dan sunah-sunah qauliyah, fi'liyah, luaran, zohirah saja, tapi batiniyah. Apa yang diucap inna sholati wa nusuki sama dengan apa yang diyakini dalam hati, kemudian dibuktikan melalui amalan yang nyata. Itu iqamah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bukan hanya di mulut, tapi hatinya benar-benar hanya mengabdikan diri kepadanya, hanya merelakan dirinya menjadi hamba abdi pada Allah, dan iyyaka nasta'in. Kemudian dibuktikan dalam perbuatan sehari-hari. Maksudnya apa? Apa yang kita ucap, apa yang kita yakini dalam hati, apa yang kita rasakan dalam diri kita semasa sholat, kita bawa keluar sholat. Itu iqamah. Apa yang kita ucapkan, yang kita yakini dalam sholat itu, kita bawa keluar sholat. Jangan kita bawa yang di luar sholat masuk dalam sholat. Itu huru hara. Bahasa mudah begini ya mas kan ya. Ini bahasa yang paling mudah. Sholat ditakrifkan oleh ulama sebagai aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muftatamatun bitaslim bisyara'ita mahsusah. Itu takrif sholat menurut sebagian ulama. Sholat ialah ucapan-ucapan
perbuatan-perbuatan yang dimulakan dengan takbir dan ditutup dengan salam dengan syarat-syarat yang ditentukan. Kan? Dengan syarat-syarat yang ditentukan. Itu solat kan? Artinya apa? Dalam solat atau semasa solat, kita tidak boleh bercakap. Dalam solat kita tidak boleh bercakap kecuali apa yang diperintahkan. Okay. Dalam solat kita tak boleh cakap kecuali yang disuruh. Sebaik manapun ucapan, bahkan dari Quran sekalipun, jika ia tidak disuruh oleh Allah untuk kita ucap dalam solat, kita akan ucapkan. Islam suruh kita mengucapkan Sami Allahu liman hamidah ketika kita bangun daripada rukuk. Betul? Itu yang Islam suruh. Sami Allahu liman hamidah. Sejahil-jahil kita, sejahil-jahil seseorang, tidak ada seorang pun yang berani mengubah, menukarnya dengan kalimat yang lain. Walaupun kalimat lain itu daripada Al-Quran sekalipun. Orang bangun daripada rukuk, kata Sami Allahu liman hamidah, dia kata punya Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ada yang berani menukar. Wah, inna lillahi itu dalam Al-Quran ada. Kenapa tak berani? Ya, karena tadi suruh. Kita hanya suruh cakap apa yang dibenarkan. Rukuk, itu rukun. Tak rukuk, batal. Tapi yang disuruhkan hanya sekali. Kecuali solat gerhana ya. Ada orang yang rukuk, satu rakaat rukuk sampai 3 kali. Mentang-mentang itu rukun. Tak ada. Kenapa tak berani menakut tambah? Karena kita tak boleh buat, melainkan yang dibenarkan. Itu dalam solat. Dan kita berusaha bersungguh-sungguh untuk tidak mengingati selain Allah dalam solat. Saya yakin. Setiap kita pasti berusaha bersungguh-sungguh untuk tidak mengingati selain Allah dalam solat. Semasa solat. Hebat kan? Wow, ada sampai pejam-pejam lah, sampai lah. Kasihan kadang-kadang. Nah, bawalah ini keluar solat. Bila kita sudah berumah tangga, kita bekerja, kita di dapur, kita di pasar, kita di mana saja, sentiasa ingat. Jangan cakap, jangan mengeluarkan perkataan kecuali yang dibenarkan oleh agama. Jangan buat, jangan melakukan perbuatan kecuali yang dibenarkan oleh agama. Selamat kita. Terhapus itu kesalahan. Karena yang kita ucapkan pasti benar, karena ia hanya yang disuruh. Yang kita buat pasti benar, karena ia yang dibenarkan. Sehingga bila orang solatnya baik, kemudian dibawa keluar solat, bukan sekadar dosa-dosa yang telah dilakukan Allah ampunkan. Dia tidak ada lagi ruang untuk melakukan kesalahan kali kedua dan ketiga. Nah, ini maksudnya. Tapi orang kadang hanya patuh kepada Allah semasa solat. Dia hanya tidak mengatakan apa yang Allah, kecuali apa yang Allah suruh, hanya solat. Luar solat, suka hati cakap. Dia hanya buat apa yang Allah benarkan semasa solat saja. Luar solat, bebas, merdeka. Ya macam mana dosa nak diampun kalau solatnya seperti itu? Jadi solat yang baik, yang boleh menghapuskan dosa itu, apa yang berlaku dalam solat, yang kita alami, yang kita ucap, yang kita buat, kita bawa keluar solat. Sehingga nanti masuk solat semula. Masalah. Bukan luar solat kita masuk dalam solat. Benda yang di luar solat, masuk kacau solat kita. Bahasa yang mudah. Jangan sampai keadaan kita, hati kita semasa solat ni terputus. Tak ada kaitan langsung, tak nampak langsung dengan keadaan kita, keadaan hati kita di luar solat. Ya macam mana? Kontras. Bahasa kasarnya, akhirnya kita macam makhluk dua alam. Masa solat, macam malaikat lah orang ni. Solat macam malaikat. Tapi di luar solat,
Bukan malaikat lah. Semasa bekerja bukan macam malaikat. Semasa jadi itu bukan malaikat. Semasa jadi ahli politik, macam bukan malaikat lah. Masa solat, Allahu Akbar. Macam malaikat. Jangan-jangan kita ni seringkali jadi makhluk dua alam. Ini. Itu Ibnu Katsir kata, iqamah. Itu dijaga. Aqimis solat. Memang dosa akan terampun. Dosa yang lepas terampun dan menutup peluang ruang untuk melakukan dosa pada masa hadapan jika solatnya itu dibawa keluar solat. Allahu Akbar walillahil hamd. Nah itu ya. Ya tentang tarafain nahar, waktu itu ya itu sekali menunjukkan waktu solat lah. Yang dimaksud ada yang mengatakan itu subuh dan maghrib. Seperti mana kata Ibnu Abbas. Tarafain nahar, subuh maghrib. Ada mengatakan subuh dan asar. Ada mengatakan yang ini duhur dan asar. Hingga isya. Nah itu waktu salat lah. Itu semua sudah faham. Sudah faham. Baik. Alhamdulillah. Minta apa agak serius. Hanya saja jamaah sekalian, ayat ini kemungkinan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum difardukannya solat 5 waktu. Ada yahtamil, qad yahtamil. Mana ada ulama berpendapat ada kemungkinan. Di sini tidak pastilah. Ayat ini diturunkan sebelum difardukannya solat 5 waktu pada Isra Mi'raj itu. Di mana sebelum Isra Mi'raj kan, sebelum solat waktu difardukan kan solat ini hanya 2 kali kan. Solat ini hanya 2 kali. Salatun qabla tulu'i syamsi. Satu yakni solat sebelum terbit matahari. Wa salatun qabla ghurubiha. Dan lagi satu solat sebelum terbenamnya matahari. Itu pendapat setengah ulama tafsir. Sebelum solat fardu, 5 waktu difardukan, solat itu hanya 2 kali. Pagi dan petang. Yang pagi dilakukan sebelum terbit matahari. Yang petang dilakukan sebelum terbenam matahari. Wallahu a'lam. Innal hasanat yudhibna sayyi'at. Yang kedua, sesungguhnya kebaikan itu boleh menghapuskan kesalahan-kesalahan. Ini banyak sekali ya. Hadisnya banyak sekali. Jamaah boleh rujuk dalam hadis yang banyak. Tafsirnya boleh tafsir bil ma'tur. Tafsir bil ma'kul. Bukan tafsir bil ra'yi ya. Tafsir bil ma'tur. Banyak hadis. Contohnya hadis pertama daripada Bukhari. Maula Utsman. Nama dia Humron. Humron ini Maula Utsman, hamba abdi Utsman. Dia pernah berkata, aku melihat Utsman bin Affan menyuruh aku untuk menyediakan air wudu. Dan karena dia nak wudu. Fabru ala yadihi min inahi. Lalu aku tuangkanlah air itu. Air daripada bejana itu. Fawasalahuma thalatha marratin. Kemudian atas tangannya, lalu Utsman bin Affan ya membasuhlah tapak tangannya. Kemudian masukkan air dalam mulutnya dan hidungnya. Tamat was istinsar, kemudian mengeluarkannya was istinsar. Basuh mukanya 3 kali. Basuh kedua tangannya hingga mirfaq 3 kali. Masaha ra'sahu, cuma menyapu kepalanya sekali. Kemudian basuh kedua kakinya masing-masing 3 kali. Semua dimulakan dengan yang kanan. Lepas itu apa kata Utsman bin Affan? Ini kata Humron, hamba abdi Utsman. Lepas itu Utsman bin Affan berkata,
Ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam yatawaddau nahwa wudu'i hada. Aku pernah melihat Rasulullah SAW berwudu seperti wudu yang baru aku buat tadi. Wa qala, dan kuna Nabi bersabda, man tawadda'a nahwa wudu'i hada, sesiapa saja yang berwudu seperti wudu yang aku baru lakukan tadi, tsumma shalla raka'ataini, kemudian dia solat 2 rakaat, la yuhadditsu fihi ma nafsahu, yang tidak ada apa lintasan-lintasan gangguan-gangguan dalam dirinya. Mana solatnya khusyuk lah. Bukan solat jasadnya, tapi hatinya tak kemana. Ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambi. Allah akan ampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Hadis Bukhari. Jadi kalau bilang hadis ini, maknanya solat yang dimaksudkan dalam hadis ini bukan hanya solat fardu saja. Karena di sini disebut, siapa yang wudhu seperti wudhu aku ini, dan solat 2 rakaat. Maknanya bukan solat fardu. Solat. Dosanya diampun. Dosanya diampun. Adapun tentang solat fardu yang boleh menghapuskan dosa-dosa kecil itu, ada juga dalam hadis yang lain. Hadis yang disepakati oleh Bukhari dan Muslim. Daripada Abi Hurairah. Hadisnya populer sekali. Apa Nabi kata? Ara'aitum law anna nahran bibabi ahadikum. Apa pendapatmu jika sekiranya ada sebatang anak sungai berada di depan pintu rumah seseorang kamu? Buka pintu rumahnya, di itu ada anak sungai. Yaghtasilu minhu kulla yawmin 5 marratin. Dan tuan rumah itu mandi di anak sungai tadi sehari 5 kali. Mandi 5 kali setiap harinya. Mandi. Bersabun pula. Kalau waktu belum ada sabun, pakai batu je lah. Hal yabqa min daranihi syai'. Tengok Nabi tanya. Adakah masih ada kamu nampak kotoran yang melekat di badannya? Sehari mandi 5 kali. Adakah kamu mesti nampak ada kotoran melekat dalam badannya? Qalu, sahabat menjawab, ya Rasulullah, yabqa min daranihi, ya Rasul, kami tak nampak langsung kotoran. Daki tak ada, ya Rasul. 1 hari mandi 5 kali, takkan masih berdaki? Tak ada, ya Rasul. Rupanya Nabi buat perumpamaan. Nabi bersabda, fadzalika matalul shalawatil khamsi. Macam itulah perumpamaan solat 5 waktu yang kamu lakukan itu sehari 5 kali. Yamhullahu bihinnal khotoya. Bila kamu dah buat solat 5 kali sehari semalam dengan betul, Allah akan padam, akan hapuskan dengan sebab solat waktu itu segala kesalahan dan dosa-dosa kamu. Jadi ayat ini dijelaskan dalam hadis yang seperti inilah. Pertanyaannya, adakah kebaikan yang menghapuskan dosa yang telanjur kita lakukan itu hanya solat sahaja? Kalau itu pertanyaan, jawabannya tidak. Kebaikan yang boleh menghapuskan dosa bukan hanya solat sahaja. Maknanya ada kebaikan yang lain? Ya. Berdasarkan hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Abu Dzar Al-Ghifari. Kata Abu Dzar Al-Ghifari, ya Rasulullah, ausini. Ya Rasulullah, tolonglah, berilah nasihat pada aku, berilah wasiat pada aku. Sahabat ini memang haus pengajaran. Sahabat ini sifatnya haus kepada peringatan, haus kepada pengajaran, haus pada nasihat. Bukan menunggu nasihat Nabi, mereka minta dinasihati. Ada peluang aja minta nasihat. Itu ciri sahabat. Berat ke, ringan ke, menyakitkan, bagi mereka tak ada masalah. Qala idza amiltu sayyi'atan fatbi'a hasanatan tamuha. Lalu Nabi bersabda, idza amilta,
Ya Abu Dha'ifari, idza amilta sayyi'atan, apabila engkau terlanjur buat kesalahan, buat keburukan, buat dosa, fatbi'ha hasanatan tamha. Tolonglah segera kamu ikuti kesehatan kemarin itu dengan kebaikan. Hari ini kamu terlanjur buat salah, jangan tunggu besok. Sedar terus kamu melakukan kebaikan. Karena kebaikan yang kamu lakukan selepas terlanjur buat salah itu tamhuha. Boleh memadam dan menghapuskannya. Qala, kata Abu Dhar. Aku berkata, ya Rasulullah, amin hasanati la ilaha illallah. Adakah kalimah la ilaha illallah itu termasuk kebaikan? Dan bila ia termasuk kebaikan, maknanya bila aku baca kesalahan yang telah aku lakukan itu akan terpadam? La ilaha illallah termasuk kebaikan, kan ya Rasul? Apa jawab Nabi? Hiya afdolul hasanat. Masya Allah. Muaz, Abu Dhar Al-Ghifari, ketahuilah, la ilaha illallah itu afdolul hasanat. Sebaik-baik kebaikan. Kebaikan terbaik itu afdalul sayyi'at. Afdalul la ilaha illallah. Jadi kalau kamu terlanjur buat salah, lalu segera la ilaha illallah. Kesalahan kamu terhapus. Jadi di sini ada dua jamaah sekalian ya. Terlanjur buat salah, pertama apa yang kita lakukan? Buat kebaikan. Apa kebaikan itu? Ikut ayat ini dan hadis yang dibaca tadi, sholat. Sholat. Apakah hanya sholat saja? Tidak. Boleh dengan yang lain? Boleh. Dengan apa? Kalimah tauhid. Hadisnya sahih riwayat Imam Ahmad. Lepas itu kita istighfar. Istighfar. Tapi minta maaf, jangan kita minta maaf jangan jadi lawyer buruk. Senang ya menghapuskan dosa. Elok kita buat salah, kemudian la ilaha illallah, beres. Buat salah 1 jam, kemudian la ilaha illallah, astagfirullahaladzim, selesai. Bukan. Karena ada hadis yang lain ya mas kalian. Ada hadis yang lain berbunyi begini, kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Setiap umatku itu akan diampun dosanya. Illal mujahirin, kecuali orang sengaja berbuat salah. Nah, itu lain cerita. Secara demonstratif dia melakukan kesalahan. Bahkan bangga dengan kesalahan. Sengaja buat salah. Bangga dilihat orang lain buat salah. Nah, ini orang yang tak akan dapat pengampunan. Kesalahan-kesalahan yang terhapus dengan kebaikan tadi, kesalahan-kesalahan yang terlanjur. Ya, karena kesilapannya, kelalaiannya, kejahilannya. Jadi kesalahan yang bukan kesalahan yang seng. Itu kaidahnya. Kesalahan yang bukan yang seng. Dan dapat dipahami. Kemudian, baik saya jelaskan. Ini uraian kajian di kalangan ulama tafsir ya. Ikhtalafal ulama fi mana sayyati wal hasanat. Kalau hasanat ya ma ja'alallahu lahu subhanahu wa ta'ala ala misaban. Bahasa ma hiya ma ja'alallahu ala amalnya iqaban. Apa yang dimasukkan hasanat? Apa yang dimasukkan sayyiat? Hasanat itu apa? Sayyiat itu apa? Nah, sebagian mereka berkata berpendapat al-hasanat yang dikatakan kebaikan itu yakni ma ja'alallahu subhanahu wa ta'ala ala amalnya thawaban. Apa saja perbuatan, apa saja ucapan, apa sajalah yang bila kita melakukannya Allah bagi kita pahala. Itu namanya hasanat. Apa saja ucapan, apa saja perkataan, apa saja perbuatan yang Allah beri kita pahala bila kita melakukannya. Jumpa kawan, wajah berseri-seri, sambil kita ucapkan Assalamualaikum. Pertanyaan saya, adakah ucapan kita bagi salam pada orang tadi, kawan tadi? Itu ucapan. Dan adakah perbuatan kita, wajah kita berseri-seri seronok cuma kawan itu?
Bila kita mengucapkannya, bila kita melakukannya, Allah bagi pahala? Jawapannya, ya. Dari mana kita tahu ya? Ya, Quran suruh. Nabi suruh. Afsus salam. Sebarluaskan salam. Jumpa, salam assalamualaikum. Jumpa kawan, walau biwajhin talqin. La tahtakiranna minal ma'ruf syai'an, walau antal kawaca apa biwajhin talqin. Jangan sekali-kali kamu menghina kebaikan walaupun sekecil apapun, walaupun hanya sekadar kamu jumpa saudara kamu, teman kamu dengan wajah berseri. Maknanya ada dalilnya. Jumpa kawan dengan wajah berseri, kebaikan. Jumpa kawan bagi salam, kebaikan. Adakah ada pahala? Ada. Nah, kalau begitu jumpa kawan bagi salam dan itu adalah kebaikan. Termasuk kebaikan. Ada kawan katakanlah jalan-jalan tiba terjatuhlah barang yang dipegangnya, tak perasan, lalu kita ambil, kita pun, adakah itu perbuatan kita itu kebaikan? Kalau pertanyaan itu, adakah mungkin Allah suka atau suka? Ya Allah suka, tolong orang. Mana Allah bagi pahala? Ya, pahalanya berapa banyak? Walau alam. Kalau itu kebaikan. Bila tengok kawan bawa barang yang banyak, berat, lalu kita tolong dia, adakah itu kebaikan? Ya, Allah suka. Allah bagi kita pahala. Itu kebaikan. Nah, kebaikan apa saja? Mana perbuatan yang bila kita lakukan dapat pahala? Sebaliknya kejahatan, sayiat. Sayiat yakni ma ja'alallahu ala amali iqaban. Apa saja perbuatan atau ucapan yang bila kita melakukannya dapat siksaan. Siksaan. Bermakna ayat ini juga kebaikan boleh menghapuskan kesalahan itu apa saja jenis kebaikan. Apa saja jenis kejahatan. Dan kita telah pelajari kebaikan dan kejahatan itu apa. Walaupun nih, katalah dosa itu, walaupun dosa kecil termasuk dosa yang serius. Macam tadilah. Orang tadi, sahabat tadi. Walaupun dosa kecil kan dosa yang berat juga. Mengacau perempuan, buat yang tak senonoh pada perempuan, itu dosa yang tak elok. Itu sayiat. Tak bolehlah hanya akan terhapus dosanya, terampun hanya dengan senyum bila jumpa kawan. Tentu tidak. Walaupun senyum jumpa kawan bagi satu kebaikan, tapi tak cukup besarlah untuk menghapuskan dosa. Itu kita kena faham. Walaupun jumpa kawan bagi salam, tersenyum itu dapat pahala, kebaikan. Tapi belum cukuplah untuk menghapuskan dosa yang tadi. Gitulah. Sebab itu Allah nyatakan dosa yang macam tadi itu baru terhapus kalau kamu dengan solat fardu banyak. Itu seimbang. Artinya tidak semua, setiap kebaikan sekecil apapun boleh menghapuskan setiap kesalahan sebesar apapun. Tidak begitu. Ya, di situ mesti ada muadalah, ada keseimbangan. Ya, ada keseimbangan. Dan kita sendiri pun boleh. Ya, contoh kufur. Kufur kan besar sekali. Dosa besar kufur tu. Takkan kufur itu terhapus. Kesalahan kufur boleh terhapus hanya dengan tolong kawan bawa beg kawan. Kawan bawa beg 3. Yang satu beg kita bawakan. Kebaikan juga. Tak mungkinlah menghapuskan dosa kufur. Walaupun tolong kawan itu dapat pahala. Tapi pahalanya tak cukup besar. Yang boleh menghapuskan dosa kufur yang besar itu, yakni dengan kebaikan yang paling besar. Apa kebaikan yang paling besar? Kalimah tauhid. Ya, sudah pastilah. Dengan kalimah tauhid, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Dosa yang pernah dilakukan oleh orang semasa kufur hapus. Hapus. Ya, tentulah mengucapkannya bukan hanya di mulut ya. Kalau hanya mulut mana hatinya tetap kufur teman munafik, ya sia-sia ajalah. Allah yang akan menilainya. Jadi kena seimbang ya. Kena seimbang antara dosa-dosa yang dilakukan seberapa besar dan berat, seberapa banyak dengan kebaikan yang dilakukan itu kena ya seimbang istilahnya.
Kalau kebaikan yang dia lakukan itu walaupun baik tapi sedikit dan kecil, ya tentulah belum mampu menghapus dosa-dosa, walaupun dosa kecil tapi berat, ada banyak. Gitu. Kemudian wadzalika qala ulama, demikian juga ada sebagian ulama berkata begini. Innal muslim alladzi ittakaba maksiatan aw kabiran minal kabair. Sesungguhnya seorang muslim yakni yang terlanjur melakukan kejahatan, maksiat atau bahkan termasuk maksiat yang besar lah, termasuk yang besar, la yahludu finnar, tidak masuk neraka, tidak kekal dalam neraka. Li'annahu idza kanat hasanatul iman qad adabat sayyi'atal kufri. Karena kebaikan imannya itu boleh menghapuskan kejahatan kufurnya. Baik. Orang mukmin dalam hatinya sudah ada asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Rasulullah, dan Allah terima. Ya, Allah terima itu syahadahnya. Kemudian dia melakukan dosa. Dosa besar, dosa kecil, dosa, banyak dosa. Kemudian dia banyak melakukan kebaikan. Kebaikan apa? Dengan kebaikan dia lakukan, mungkin dosa kecil dia dihapuskan. Dosa besarnya pula, mungkin dia sebagai telah bertaubat dan Allah ampunkan. Allah ampunkan. Ada dosa besar yang Allah telah ampunkan. Dosa kecil sudah diampunkan. Dosa sebagai dosa besar sudah diampunkan. Tapi semasa meninggal, masih ada dosa-dosa besar yang belum dapat pengampunan. Sama ada karena belum bertaubat, sehingga Allah tidak ampunkan. Jadi mati jumpa Allah, masih membawa dosa besar. Ya. Tapi ingat, dalam hatinya ada asyhadu alla ilaha illallah yang diterima oleh Allah. Macam nasibnya di akhirat, ulama Islam ahli sunnah bersepakat, la yakhludu finnari, ia tidak kekal dalam neraka jika Allah ingin mengazabnya. Nasibnya di akhirat terpulang kepada Allah. Insya'a ghafarah wa insya'a adzabah. Jika Allah menghendaki, Allah boleh ampunkan dia. Tak ada masalah. Sebesar apapun dosanya, asal bukan dosa syirik ya. Dan jika Allah menghendaki, Allah boleh siksa dia. Jika Allah ampunkannya, Allah sedang menunjukkan sifatnya Al-Ghafurur Rahim. Jika Allah siksa dia, Allah sedang menunjukkan sifatnya Al-Adlu, terpulang. Katalah Allah menunjukkan sifat adilnya. Disiksa orang itu. Ya, kehendak Allah. Tak ada masalah. Tapi dia tidak kekal dalam neraka. Kenapa? Karena imannya itu. Karena syahadahnya itu. Karena syahadahnya. Itu jika ada seperti itulah. Jadi, hanya mungkin ya, diringankan. Tapi yang pasti tidak kekal. Tapi, kalaulah mati, kebaikan dibawa, alhamdulillah. Bukan kebaikan yang kecil-kecil, kebaikan yang besar-besar. Dosa besar tak ada. Dosa besar tak ada. Kebaikan banyak, besar-besar. Dosa besar tak ada. Dosa kecil aja yang ada. Malangnya ketika mati, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Rasulullah tak dibawa. Maknanya bukan orang mukmin. Boleh jadi orang kafir, orang musyrik. Macam nasibnya di akhirat. Kekal di dalam neraka. Wa'iyadzubillah. Jika dia pergi akhirat banyak amal baik sekalipun, tapi kerana tidak ada tauhid kekal dalam neraka, macam manalah pergi akhirat? Dahlah dosanya banyak, amal baiknya tak ada, tauhidnya tak ada. Wa'iyadzubillah. Ya, itu yang dinyatakan tadi. Sehingga Nabi bersabda kepada Abu Dzar Ibari. Abu Dzar,
La ilaha illallah itu a'zamul hasanat. Ya, tidak ada yang lebih tinggi daripada itu. Solat itu betul, itu afdalul ibadat. Tapi solat yang dilakukan oleh orang yang tidak punya la ilaha illallah kosong. Saya ulangi, solat yang dilakukan oleh orang yang tidak punya la ilaha illallah kosong. Bahkan solat yang dilakukan oleh orang mukmin sekalipun, tapi niat solatnya tidak diasaskan atas dasar la ilaha illallah. Tidak diasaskan atas dasar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kosong. Mungkin riya, mungkin sum'ah, mungkin ujub. Orang munafik mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Tapi adakah bila mereka solatnya itu berikan la ilaha illallah? Tidak. Sebab itu solatnya ditolak. Masya Allah. Jadi kebaikan yang bila betul kata Nabi, la ilaha illallah afdalul hasanah. Afdalul hasanah. Subhanallah. Dan hadis lain ini yang mudah, ni yang mudah, yang saya kata yang mudah-mudah. Sabda Nabi apa? Innal insan alladhi yastabilu nikmatallah, seorang manusia apabila menerima nikmat Allah, dapat nikmat tak kira nikmat besar atau kecil. Lalu dia kata begini, alhamdulillahilladzi razaqnihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Segala puji bagi Allah, Zat yang telah memberi aku rezeki dengannya, yang telah memberikan rezeki itu kepada aku tanpa susah payah, tanpa usaha daripadaku. Walhamdulillahilladzi kasani min ghairi haulin minni wala quwwah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan aku pakaian tanpa susah payah usaha upaya daripada aku. Hadzal qaul yukaffirus sayyi'at. Ucapan itu boleh menghapuskan kesalahan. Mudahnya, ya Allah, ya Tuhanku. Lepas makan kita, alhamdulillahirrahmanirrahim, segala puji bagimu, ya Allah. Karena Engkau telah beri aku makan hari ini, ya Allah, tanpa susah payah aku mendapatkannya. Yalah, memang usaha hanya beli usaha sikit, tapi dapat makanan yang sedap-sedap. Usaha sikit, tapi sudah pakai baju yang cantik-cantik. Terima kasih pada Allah, hamba-Mu tak tanpa usaha yang susah payah Engkau dah bagi. Itu pun menghapuskan, ucapan itu menghapuskan sayiat yang kita lakukan. Saya yang mana? Saya tidak tahu, karena Nabi tidak beritahu. Karena itu kebaikan. Patutlah Allah Nabi bersabda, innallaha la yuhibbul 'abda idza akala. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sangat mencintai hambanya apabila habis makan baca alhamdulillahirabbil alamin. Habis minum baca alhamdulillahirabbil alamin. Habis apa saya buat baca alhamdulillahirabbil alamin. Allah sayang pada hamba itu. Dan sayangnya Allah itulah yang dapat menghapuskan kesalahan kita kepadanya. Jangan dianggap remeh kalimat alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah. Itu kalimat-kalimat thayyibah ini bukan perkara yang remeh. Baca Al-Quran dalam ada kalimat thayyibah itu. Apa yang maksud? Wal baqiyatus sholihat itu apa maksudnya? Dan tolong dikaji tafsirnya. Nanti kita akan Masya Allah. Ya, Islam ini sebenarnya banyak mudahnya daripada susahnya. Banyak mudahnya daripada susahnya. Islam banyak menawarkan jalan-jalan yang mudah untuk masuk surga. Ya, banyak. Jalan yang mudah untuk masuk surga yang ditawarkan oleh Islam. Jadi jangan disusah-susah masuk surga. Kalau kau ni sikit-sikit, kan ada orang terlalu susah masukkan orang neraka. Ini neraka kamu, ini neraka. Kerasnya lah neraka. Coba, apalagi orang yang baru ingin dekat Islam, baru nak jinak dengan usrah, neraka kamu, neraka. Lari dia orang ni. Tolong basyiru wala tunaffiru kata Nabi. Dahulukan tafsirnya. Berita yang menggembirakan, yang menarik, yang menawan, yang memberikan mereka semangat, yang memberikan mereka sikap optimistik. Baru nak dekati Islam, kita sudah nafru, sudah kita halau, sudah bagi kad kuning, kad merah.
Baru dengar pertama kali sudah pesimistik lah nampaknya lah. Orang macam itu nampak tak can lah untuk jadi baik macam tu. Untuk masuk orang yang rupanya susah masuk surga. Orang malah lah aku. Biar lah, neraka-neraka lah. Kalau orang sampai berkesimpulan begitu, pertama kali mendengar kita, sepatutnya kita patut merasa bersalah. Kita patut merasa bersalah jika kita menjadi salah satu asbab orang tidak mendekati Islam. Kita wajib merasa bersalah jika menjadi asbab bagi orang lain tak mau dengar usrah. Hilang harapan. Putus harapan. Mungkin puncanya pada kita. Dan kita wajib bertanggung jawab di hadapan Allah. Hati-hati itu. Hati-hati. Jadi perlu kebijaksanaan. Ya mas sekalian, nampaknya itu saja saya sampaikan untuk ayat ini. Walaupun ada banyak hadis-hadis, tolong dicari yang lain ya, hadis-hadis yang berkaitan ayat ini. Supaya kita lebih faham lagi maksudnya. Yang benar-benar Allah jua, yang silap kelemahan saya sendiri. Itu bacaan Tahfiz Farah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wal 'ashr. Innal insana lafi khusr. Illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawashaw bil haqq wa tawashaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.